Thank you. Thank you very much. Thank you. Congratulations. Congratulations. Thank you, my friend. Congrats. That's good. Yeah? Yeah. Bienvenue à toutes et à tous pour ce deuxième jour de chasse à l'élan en Suède. J'hérite d'un poste bien dégagé et je remarque quelques indices. Malheureusement, rien à signaler pour cette première battue. Si cela n'est pas déjà fait, n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne, cela m'encourage vraiment à continuer, à vous faire de belles vidéos. Allez, c'est parti pour la deuxième track de la journée qui s'annonce exceptionnelle pour moi. J'hérite d'un poste magnifique, bien dégagé, où je peux presque tirer à 360 degrés. Au bout de quelques minutes, j'apercevrai 3 élans. Malheureusement, trop loin pour bien identifier et pouvoir faire un beau tir. « 20 minutes plus tard, une chasse se rapproche de moi et tout s'accélère.
Revoyons cette scène magnifique au ralenti. Une mère et un jeune mal coiffé m'arrivent à environ 30 mètres en plein travers. Je me concentre sur le deuxième animal. Mais l'émotion et le soleil me feront rater mon premier tir. Je m'applique pour mon deuxième tir et lui place une balle parfaite juste derrière l'épaule. À mon troisième tir, je lui place une balle légèrement arrière. Je ne tire pas dans la zone de sécurité bien matérialisée par les marques rouges où se trouvent mes voisins. Ma quatrième balle sera dans un sapin et je l'achèverai avec ma cinquième balle. It's okay. Where is the... And 80 meters here. 80 meters here, but he died. Yes. Thank you very much. Yeah. Thank you. Mats et sa chienne Chica viennent pour le constat de tir. J'ai encore du mal à m'en remettre. L'émotion est trop grande pour moi. J'aime pas trop me filmer, mais là, je viens de tuer un élan, un moose. Et comme ça, à chaud, bah, je suis super content, même si ça se voit pas trop. Et bah voilà, j'ai une pensée, j'ai une grosse pensée pour mon père. Je suis au fin fond de la Suède et je sais qu'il aurait bien aimé être là, même si je suis sûr que il est avec moi. Fin de battue. Mes voisins me rejoignent afin de me féliciter et de débriefer ensemble cet instant magique. Well done. Right, man. Well, Thank you, my friend. congratulations. Thank you. Yes, so I saw a female, big female. Yeah, it was a big female, and in the beginning they walk at 60 meters in the tree. Here. Here, Yeah. no, here, Uh-huh. but too long in the tree. And after 20 minutes after, they come on and come on 20 meters, 20 meters here. Wow. But I shoot 1, 2, 3, no shoot, Yeah. 4, and after he 5. Where is he? Where? L'émotion me fait perdre mon latin, ou Somewhere. plutôt mon anglais très scolaire. 100 meters. It's 100, wait, 100 meters. Okay. You already been there? Go. Hi, really. Come on. Yeah. Take the rifle. Oh, you're the long arm. Congrats. Thank you, my friend. Felt good? Thank you. Yeah. Yeah. When you reported, I heard the nervous, Yeah. and I felt so like it was so heartwarming for me. I dream my father. Yeah, very good. Tout le monde est très heureux pour moi et vient me féliciter, You said ce qui me kill? fait très chaud au cœur. Merci à tous les amis. Yeah. Kill. I shot more kill. Kill. Yeah. Yeah. Anders didn't. Un mélange de fierté et de culpabilité m'envahit à l'approche de ce magnifique animal. Comme me l'a toujours appris mon père, je lui rendrai ses honneurs avec cette brisée.
Thank you, my friend. Après quelques accolades amicales et quelques photos, c'est le moment de vider et débarder cet animal. Encore un grand merci à Frédéric et Patrick pour votre aide, votre réconfort, votre bonne humeur et ce petit baptême que je n'oublierai jamais. Les émotions redescendent, c'est le moment de retrouver le groupe pour partager avec eux ce moment inoubliable. Merci d'être là. Bravo. Congratulations. Thank you, my friend. Remarkable. Alors, les premières émotions là. Ah, ça y est, c'est parti les émotions. Là. Mais non, c'est un bel animal, on va aller voir ça. C'est un bel animal. Tu tires loin? Ouais, oui, 30 mètres. Il était tout seul? Non, il y avait une femelle devant, une big femelle devant. Et puis lui derrière, quoi. Et moi je vois la femelle. Et Ah oui, parce qu'elle a fait le tour et après elle est revenue, c'est ce Il qu'il est m'a filmé. dit. C'est ce qu'il m'a dit. Ouais, ah oui, c'est le film que tu m'as montré, non? C'est pas le gros de bière, hein, mais ça me va bien. I jest dużo mniejszy ten byk od tego wczorajszego w Vous tuszy. avez mangé, non? No i oczywiście w porożu też. ouais, tu vas pouvoir aller manger une petite soupe. Et t'as eu ton Enfin, baptême? Ouais, il m'a fait un petit truc, mais gentil. Hein. Wow. T'as fait des belles photos? Ouais, ça va. This is first? The first, yeah? Yeah. Tego pierwszy łoś. C'est impressionnant quand ça arrive. Ouais. En fait, j'en ai vu 3, comme je te disais, là, qui allaient vers toi. Ouais. Mais dans les arbres, tu sais, dans le sale, en fait. Et après, j'entends craquer et ça revient, mais là, ça me sort en plein découvert, quoi. À 30 mètres, en plein découvert. J'ai pris ma respiration, je me suis appliqué. Et la première balle, elle est là. Hein. Boum. Une belle balle. J'ai vu qu'il... Incroyable. Finalement, ce ne sera pas la première, mais la deuxième balle qui sera placée au défaut de l'épaule. T'as prévenu ta petite femme? Elle est contente? Jerome, you need to eat something and then we'll have more. Yes, Anders. Allez, c'est le moment d'aller se réchauffer avec une petite soupe, car une dernière battue nous attend. Un peu de crème. Ah, yeah. Thank you. Bon appétit. On est fortes maintenant. Dernier jour de chasse, dernière battue, et c'est maintenant au tour de Maëline de réaliser son rêve. Bon. Merci. It's very good. T'as tué une grosse bête? Comme toi, ouais. Ah la vache, c'est beau. Deux Français invités et 2 élans au tableau ce jour-là. Un scénario incroyable.
T'es où toi? Genre, moi j'étais au caillou là-bas il y a 55 mètres. Ah ouais, bien. Et genre en fait, Tu l'as entendu arriver? j'ai entendu les chiens, ils Ouais. venaient derrière. Ah ouais, ouais. Et genre lui il courait. Et genre j'ai vu qu'il y avait des bois et j'ai même pas démarré. J'ai allumé, j'ai fait boum. Comme un lapin. Et après j'ai voulu retirer une deuxième fois et clic. Et j'ai dit putain, Pourquoi du coup, clic? bah parce que j'avais T'es pas pas armé. armé. Et en fait au moment où j'ai pas réarmé, Tu le tires où? Sur le chemin? bah en fait je vois qu'il a des bois. Parce que Ouais. là il y a le sapin, Ah donc ouais. du coup je vois pas. Et dès qu'il passe la tête là, je vois qu'il a quelque chose à la tête. Autour de Maïline d'être félicité par l'ensemble du groupe, qui est vraiment très heureux pour nous et ça fait vraiment chaud au cœur. What a situation, you know. It feels so, you know, satisfying. Incroyable. Les Français. The Dream Team. Félicitations à toi Maïline, un très beau tir sur un magnifique animal. I was very, very happy when I realized it was you. No? Ah No, oui. you and her. I mean, the both of you. Yeah. This, and honestly, I thought, okay, it's like everybody got one. T'as vraiment trop d'eau, tu vois. So here they are, the infamous French connection on the Norma Moose Hunt 2022. Congratulations, guys. Well done. Okay, boys. Et voilà, cette vidéo touche à sa fin les amis. Je tenais à remercier chaleureusement toutes les personnes qui m'ont permis de réaliser ce voyage de chasse, ainsi que toutes les personnes qui m'ont accueilli et m'ont fait passer un séjour inoubliable. La Suède est un pays magnifique, de par ses paysages, ses animaux, mais aussi tous ses habitants tellement accueillants et généreux. Un grand merci à vous tous, en espérant vous revoir très vite pour une prochaine chasse à l'élan et partager à nouveau ces moments d'amitié. Okay, boys.